Compte rendu du Conseil des ministres ordinaire du jeudi 10 mars 2022. Le jeudi 10 mars 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, Président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance ordinaire à 15h25 autour de l'ordre du jour suivant : les interpellations, les dossiers à examiner, les communications ministérielles et les divers. Le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a par la suite présenté la position des membres du gouvernement absents. Au titre des interpellations, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a interpellé Monsieur le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique sur les raisons de la présence illégale de 300 personnes sur le site du champ solaire de Sakai. En réponse, le ministre a indiqué qu'il va procéder à une évaluation rapide de cette situation, tout en rappelant que cette zone est sous surveillance de la Direction des opérations et il a été prévu, dans un bref délai, l'installation d'un poste de police pour assurer la protection du site. Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a également interpellé Madame le ministre chargée de la Promotion du genre, de la Protection de la femme, de la famille et de l'enfant sur le projet de loi relative à la lutte contre la traite des personnes en République centrafricaine. Madame le ministre, en réponse, a indiqué que ledit projet de loi a été programmé en conseil de cabinet le mardi 8 septembre 2022, mais l'examen a été reporté compte tenu de son indisponibilité. Au titre des dossiers à examiner, le ministre d'État chargé de la Justice, de la Promotion des droits humains et de la Bonne gouvernance, garde des Sceaux, a soumis à l'examen du Conseil le projet de loi relatif au VIH-Sida en République centrafricaine. Le ministre d'État a indiqué qu'en 2006, la République centrafricaine avait adopté la loi numéro 06.030 du 12 septembre 2006 qui a fixé les droits et obligations des personnes vivant avec le VIH-Sida. En effet, en dépit du mérite de la loi du 12 septembre 2006, qui est venue combler un vide juridique et qui a pris en compte divers droits, il y a lieu cependant de relever certaines lacunes qui sont, entre autres, l'intitulé de l'ancienne loi qui est discriminatoire et stigmatisant, certaines dispositions importantes concernant les matières suivantes ne sont pas suffisamment traitées et n'y figurent pas. Plusieurs dispositions pénales y figurent également et peuvent être un obstacle dans le cadre de la lutte contre ce fléau. Par ailleurs, à l'occasion du lancement du programme national de prévention du VIH en juin 2019, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, s'est engagé, lors d'un dialogue avec la jeunesse centrafricaine, à lever les barrières juridiques à l'accès au dépistage du VIH et aux soins de santé pour les jeunes, notamment à travers la réduction de l'âge minimum pour l'accès indépendant au dépistage du VIH chez les adolescents et les jeunes. Dans cette optique, l'élaboration de ce projet de loi a permis de revoir de manière holistique toutes les questions soulevées par cette pandémie. À cet effet, le ministre d'État a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de loi. Au terme des débats, le Conseil, tout en marquant son accord, a adopté ledit projet de loi et a instruit le ministre d'État de prendre toutes les dispositions appropriées en vue de sa transmission à l'Assemblée nationale pour examen et adoption. Le ministre chargé de l'Éducation nationale a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère en charge de l'Éducation nationale et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que le décret numéro 21.249 du 5 octobre 2021 portant adoption du cadre organique de l'administration centrafricaine a reclassé le ministère de l'Éducation nationale dans la structure élargie, suite donc à la fusion des ministères de l'enseignement primaire et secondaire et celui de l'enseignement technique et de l'alphabétisation. Afin de favoriser la mise en œuvre des réformes définies par Son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, dans sa lettre de mission en matière de l'éducation nationale en République centrafricaine, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Le ministre chargé de la fonction publique et de la réforme administrative a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de la fonction publique et de la réforme administrative et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que la création de ce nouveau ministère consacre ainsi la vision de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, axée d'une part sur la rationalisation de la gestion des ressources humaines de l'administration publique et d'autre part sur la conception du plan de la réforme de l'administration, notamment le développement de la gouvernance digitale par l'introduction de l'innovation technologique à tous les niveaux des services publics. Le ministre a précisé que ce projet de décret introduit trois innovations majeures, à savoir une nouvelle structuration centrée sur la gouvernance digitale, une plus grande responsabilisation dans la maîtrise de la masse salariale et un saut qualitatif vers une gestion axée sur les compétences, les rendements et les résultats. En tenant compte de l'élargissement du champ d'intervention de ce nouveau cadre juridique du nouveau ministère, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret et d'adapter son département à ses nouvelles missions. Au terme des débats, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Le ministre chargé de l'Agriculture et du Développement rural a soumis à l'examen du Conseil une note relative à la candidature de la République fédérale du Brésil au poste de directeur exécutif de l'Organisation internationale du café, OICAFE. Le ministre a indiqué que le gouvernement brésilien a proposé la candidature de Madame Vanusia Maria Carneiro Nogueira, directrice exécutive de l'Association brésilienne des cafés spéciaux, au poste de directeur exécutif de l'Organisation internationale du café, OICAFE, pour la période 2022-2026. La décision devant être prise lors de la session du Conseil de l'Organisation internationale du café le 30 avril 2022. Le ministère des Affaires étrangères, de la Francophonie et des Centrafricains de l'étranger a sollicité l'avis technique du ministère de l'Agriculture et du Développement rural sur ledit dossier. Étant donné que le ministère chargé de l'Agriculture et du Développement rural ne dispose pas d'autres avis, d'autres éléments complémentaires lui permettant de justifier un appui de la République centrafricaine à cette candidature, le Conseil a demandé à ce que le ministre puisse prendre des dispositions complémentaires. Après débat, le Conseil a donc demandé au ministre de poursuivre les discussions avec le Brésil dans l'attente de nouvelles candidatures. Dès que les conditions seront remplies, le dossier va être rapidement réexaminé par le Conseil des ministres. Le ministre chargé de l'Enseignement supérieur, de la Recherche scientifique et de l'Innovation technologique a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche scientifique et de l'Innovation technologique et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que, conformément aux dispositions du décret numéro 21.249 du 5 octobre 2021 portant adoption du cadre organique de l'administration centrafricaine, le département est classé parmi les ministères à structure élargie. À cet effet, et dans l'optique d'avoir un instrument juridique lui permettant de mettre en œuvre la politique du gouvernement en matière de l'enseignement supérieur, de la recherche scientifique et de l'innovation technologique, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Au terme des débats, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Le ministre chargé des Mines et de la Géologie a soumis à l'examen du Conseil deux dossiers. Le premier dossier concerne 10 projets de décret rapportant les dispositions de 10 décrets portant attribution des agréments aux sociétés minières en qualité de bureau d'achat import-export. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la promotion du secteur minier centrafricain, le gouvernement, par le biais du ministère des Mines et de la Géologie, a octroyé 10 agréments aux sociétés pour exercer en qualité de bureau d'achat import-export. L'objectif visé par l'octroi de ces agréments est de développer le commerce des pierres et métaux précieux et semi-précieux en vue de contribuer à l'augmentation des ressources de l'État. Force est de constater que la plupart de ces entreprises, une fois obtenus leurs agréments, ne respectent pas la législation minière en la matière, voire les engagements consignés dans leur cahier de charges. À cet effet, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption de 10 projets de décret rapportant les dispositions de ces anciens décrets portant attribution des agréments à ces sociétés en qualité de bureau d'achat import-export. Il s'agit donc des sociétés suivantes : Centrafrique Diamant CAD, Cadel SARL, Central World Group, Sahar Diam SA, Ordica, Inala Centrafrique SA, Land CA Trade Car, CAB Mining SARL, Antwerpen Diamant Centrafrique et Goldfield and Diamond Centrafrique SARL. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté les 10 projets de décret. Le deuxième dossier est consécutif au projet d'arrêté portant cahier des charges des sociétés coopératives minières détentrices de permis d'exploitation artisanale semi-mécanisée. Le ministre a indiqué que la loi numéro 09.005 du 29 avril 2009 portant code minier de la République centrafricaine réglemente les activités minières sur toute l'étendue du territoire. Seulement, certaines dispositions concernant le cahier des charges devant appuyer la politique du développement communautaire pour ce qui concerne les activités d'exploitation artisanale semi-mécanisée ne l'ont pas été jusqu'à ce jour. Pour combler ce vide juridique, son département a initié un projet d'arrêté portant cahier des charges des sociétés coopératives minières détentrices des permis d'exploitation artisanale semi-mécanisée que le ministre a sollicité du Conseil son adoption pour lui permettre d'appuyer la politique du gouvernement en matière de développement communautaire et de la protection de l'environnement dans le domaine des exploitations minières. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet d'arrêté. Le ministre chargé de l'administration du territoire, de la décentralisation et du développement local a soumis à l'examen du Conseil la note relative à la révision de la cartographie de référence basée sur le découpage administratif de la préfecture de la Vakaga. Le ministre a informé le Conseil qu'à la suite de la mission effectuée dans la préfecture de la Vakaga, et principalement dans la sous-préfecture de Ouandja-Djalé, et en tenant compte des préoccupations des populations locales, un travail technique a été effectué en vue d'obtenir une déclinaison permettant l'accès des populations au village Ndjebel Tinga à la frontière soudanaise. C'est dans cette optique que la cartographie de référence a été légèrement modifiée. Au terme des débats, le Conseil, tout en marquant son accord, a émis des réserves afin de permettre à la mission de se rendre dans la Vakaga pour une explication auprès des principaux acteurs concernés de cette modification avant l'acheminement de cette nouvelle carte à l'Assemblée nationale pour examen et adoption. Le ministre chargé du développement de l'énergie et des ressources hydrauliques a soumis à l'examen du Conseil une note relative à la mise à disposition des ressources pour l'opérationnalisation du comité de contrôle de lutte contre la fraude des produits pétroliers. Le ministre a indiqué que face à la montée de l'importation frauduleuse des produits pétroliers, il a mis en place par arrêté numéro 009/2022 MDRH dircab CMDE du 11 février 2022 une cellule de contrôle et de lutte contre la fraude des produits pétroliers, ainsi que par arrêté numéro 10/2022 MDERH dircab CMDE du 11 février 2022, les zones d'intervention de ce comité ainsi que les cadres et agents de contrôle et de lutte contre les importations frauduleuses des produits pétroliers qui ont été nommés. Cependant, il se pose un problème de disponibilité financière pour rendre opérationnel ce comité sur toute l'étendue du territoire national dans les différents postes cibles créés. Les concertations entre le ministre de l'Énergie et son collègue des Finances ont permis de modifier l'arrêté susvisé et déterminer le montant de 15 millions de francs CFA par mois, permettant donc de couvrir les charges de fonctionnement de ce comité. À ce sujet, le ministre a sollicité l'accord du Conseil en vue de mettre à la disposition de ce comité les ressources nécessaires pour son fonctionnement en vue de sécuriser les recettes issues de la fiscalité pétrolière. Après débat, le Conseil a marqué son accord pour la mise à disposition de ce comité des moyens financiers pour la prise en charge de ce fonctionnement. Le ministre des Transports et de l'Aviation civile a soumis à l'examen du Conseil une note relative à la situation du port amont. Le ministre a indiqué que dans le cadre des orientations de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, visant à la diversification des sources d'approvisionnement de nos produits pétroliers, le gouvernement a donc signé deux arrêtés qui octroient la gestion des ports amont de Bangui et de Zinga à la société Mercure Logistique. Les transferts entre la société Socatraf et Mercure Logistique devront prendre fin au plus tard fin décembre 2021. Compte tenu des manœuvres dilatoires de la Socatraf tendant à empêcher le transfert, le gouvernement a pris des mesures idoines pour faire exécuter les décisions prises et partant prendre toutes les précautions pour éviter des surprises quant à l'approvisionnement de notre pays en produits pétroliers. Au terme des débats, le Conseil, tout en estimant que ce dossier est important et hautement stratégique, a marqué son accord afin que toutes les différentes propositions faites par le ministre de tutelle puissent être mises en œuvre immédiatement afin de permettre à la nouvelle structure de disposer des entrepôts et de toutes les logistiques nécessaires pour fonctionner correctement. Au titre de la communication ministérielle, le ministre de la Santé et de la Population a présenté au Conseil l'état d'évolution de la pandémie du coronavirus en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la lutte contre la propagation de la pandémie du Covid-19 dans notre pays, la situation épidémiologique à la date du 9 mars 2022 se présente comme suit. 86 128 personnes testées à ce jour, un nouveau cas confirmé le 10 février 2022, 14 326 cas cumulés confirmés ont été enregistrés depuis le début de la pandémie le 14 mars 2020, 13 098 personnes guéries et 113 décès observés. 900 298 personnes ont été vaccinées contre le Covid-19 à ce jour dans les différents districts des régions sanitaires 1, 2, 3, 4 et 7. Par ailleurs, le ministre a informé le Conseil qu'en date du 9 mars 2022, dans le monde entier, le virus Covid-19 a touché 446 274 843 personnes et a fait au total 5 999 193 décès. Le variant Omicron et Delta restent des virus dangereux, en particulier pour ceux qui ne sont pas vaccinés. Après cette présentation, le Conseil en a pris acte. Le ministre des Finances et du Budget a présenté au Conseil une note relative à l'exécution du budget 2022. Le ministre a indiqué que l'exécution budgétaire pour l'exercice 2022 s'effectue dans un contexte particulièrement difficile, marqué par une très forte pression budgétaire caractérisée par la prise en charge des dépenses régaliennes de l'État d'une part et de nombreuses sollicitations d'autre part dans une conjoncture peu favorable. À cet effet, le ministre a donc proposé d'organiser des sessions d'immersion budgétaire avec les ordonnateurs des budgets sectoriels que sont les présidents des institutions ou leurs représentants et les membres du gouvernement accompagnés de leurs collaborateurs en charge des questions budgétaires en vue de les édifier sur les dispositions de mise en œuvre, d'une part, et de retenir les priorités urgentes à exécuter au cours de cette période particulièrement difficile, d'autre part. Après cette présentation, le Conseil en a pris acte. Au titre des divers, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement et des relations avec les institutions de la République a rappelé aux membres du gouvernement dont les départements sont bénéficiaires des projets arrivés à maturité d'acheminer leurs propositions de date au plus tard le mardi 15 mars 2022 au Conseil de cabinet afin de permettre au gouvernement de préparer le programme d'inauguration de ces différents ouvrages. Le ministre chargé des Finances et du Budget a informé le Conseil que, conformément à l'initiative de suspension du service de la dette convenue lors de la réunion des ministres des Finances et des gouverneurs des banques centrales du G20, présidée par le Royaume d'Arabie saoudite le 15 avril 2020, en réponse à l'impact de la pandémie du Covid-19 et sur la requête du gouvernement centrafricain, représenté par le ministre des Finances, le Fonds saoudien pour le développement a accepté de suspendre le service de la dette sur les prêts éligibles de la République centrafricaine. C'est dans cette optique qu'une convention y afférente sera signée le vendredi 11 mars 2022 entre le ministre des Finances et le Fonds saoudien à la primature. Le ministre chargé de l'Éducation nationale a informé le Conseil des mesures qu'il a prises par rapport aux constructions sans autorisation sur le terrain de l'école UNESCO par la Croix-Rouge centrafricaine. À cet effet, le ministre a informé le Conseil des décisions qui ont été prises pour arrêter les travaux d'une part et une action en justice en cours sera entreprise contre les auteurs qui ont engagé le ministère de l'Éducation nationale sans l'autorisation du ministre. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 19h25. Fait à Bangui le 11 mars 2022, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua osio. Lango 10 ti nze ti Mbangu ti ngu so e yeke daa. Na bikua osio, lango 10 ti nze ti Mbangu ti ngu so e yeke daa, na gbe ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 3 ti peko ti bekombite na penze ni 25. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Ahunda ti gbia ti kodro, atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, asango ti agbenyo-gbia na anzene tënë nde nde. Kozoni si bada ti agbenyo-gbia ato nda ti kusala ti lo, gbenyo-gbia so lo baa ndo lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na kota ndokua ti leta, lo gue daa ti fa agbenyo-gbia so si aduti na ya bongbi so pepe. Na lege ti hunda ti gbia ti kodro, gbia ti kodro ahunda gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti siriri na ya kodro ti e, na tënë ti nyen si wungo ti azo so ahon 300 akiri aduti na ndo so si ayeke leke ti za wâ ti lâ so atene champ solaire na mbage ti Sakai. Si gbenyo-gbia akiri tënë na gbia ti kodro atene fade ni kiri titene ni bembe ndo ti hinga tënë so nzoni, nga lo fa so ndo so si aleke yaka ti wâ ti lâ so atene champ solaire na mbage ti Sakai kâ, aza lani kua so asara gbe ti kubu ti wainda so lo yeke baa ndo na lege ti akusala ti purusu, si na mbage fade na ti alango so lo yeke za ande mbeni ndokua ti apurusu kâ titene abata ndokua so. Nga na peko gbia ti kodro ague daa ti hunda na gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti batango asewa, ti batango amolenge na awali, ti na lege ti ndia so lani si lo lingbi ti lo fa ni na gbe ti nguru-gbia ti kodro ti e so abaa ndo na lege ti kangango lege na pono so ayeke sara na a-ita so si ayeke akeke ti amolenge wala awali so asara pono na ala. Si gbenyo-gbia ague daa ti fa biani mbeti ti ndia so lani abaa gigi awe, aleke lani titene nguru-gbia agbu li ti lo daa na lango 8 ti Mbangu ti ngu so e yeke daa. Me awe ni ayeke so lani gbenyo-gbia ni lo duti lani na ya bongbi so pepe si akiri na ni na bikua use so ayeke ga lango 15 ti nze ti Mbangu so e yeke daa. Na lege ti atënë so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbele-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti fango ngbanga na lege ti maingo ti batango azo na lege ti ngbanga, nga na lege ti sarango aye na lege ni, lo fa nga na bada ti agbenyo-gbia mbeni mbela so si aza na lege ti ala so si ayeke wara makongo ti sionge wozo so a iri ni atene sida na kodro ti e. Nga gbele-gbia afa so lani na ngu 2006, kodro ti e lani ayeda titene aza na sese mbeni ndia so molongo ni ayeke 630 ti lango 12 ti nze ti mvuka ti ngu 2006, so afa lani lege so si alingbi titene abata ala so si ayeke na makongo ti sioni kobela so a iri ni atene sida wala sionge wozo. Ni na ndo so lo gue daa ti fa ni, lo fa so ndia so lani so afa agere ti kusala nde nde so si ala so si ayeke na kobela so alingbi titene abata sarango ye ti ala nga na dutingo na ya ti kodro. Tënë ti aye so si afa na ya ti mbeti so lani wala ndia so, ambeni ye atia ya ni. Na lege ti so si ala so ayeke na kobela ni, ambeni alingbi ti sara kua pepe, ambeni ayeke pusu ala yamba so ayeke nzoni pepe. Use ni nga afa so biani na lege ti kobela so asara nga si popo ti azo akangbi. Nga na lege ti ndia so si alingbi ti fâ ngbanga na ala so si ayeke sara mbana so si ayeke kangbi kobela ni na ambeni a-ita ti ala. Si lo fa so biani titene gbia ti kodro lani lo fa nzara ti be ti lo titene lo sara si na ngoi so lo pika patara na amaseka na kodro ti e, ti sara si akpale nde nde so si ayeke kanga lege na ala so ayeke na kobela ni, wala ala so si awara kobela ni, wala ala so si ala sara kua si ala kobela ni si mbeni azi ala na kua nde nde, e mingi amaseka ti e so si ala de foroto mingi si to awara kobela ni nga ala hinga pepe, nga alingbi ti baa ti tere ti ala ti baa si wala ayeke na kobela ni pepe. Si lo mu yanga lani titene agi lege titene agbian ya ti ndia so ti sara si amaseka ti e nga so agba foroto si to ala wara kobela so alingbi ti baa ti tere ti ala yo titene amu na ala yoro. Ni lo so tongana lo fa gere ti ye so kue, lo hunda na bada ti agbenyo-gbia titene ayeda si alingbi titene aza fini ndia so si alingbi ti leke gere ti kozo ndia so giriri abaa gigi. Tongana patara ague mingi na ndo so, tënë ti gbenyo-gbia, gbele-gbia ahunda titene bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni, si bada ti agbenyo-gbia na poko ti pikango patara ni, lo yeda si lo mu yanga na gbele-gbia titene lo leke gere ti ambeti ni kue, si lo to ni na kubu ti bada halezo titene ala gbu li ti ala si ayeda na ni. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti fango mbeti, lo gue nga ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni gere ti mbela so si lo leke ni ti leke ya ti ndokua ti lo. Lo fa nga so na lege ti mbela so molongo ni ayeke 21-249 ti lango 5 ti nze ti Ngberere ti ngu so ahon, lani aza na sese gere ti kusala so si alingbi ti sara si andokua so agbenyo-gbia ayeke na li ni alingbi ti sara kusala ti ala na lege ni. Ni lo so, ndokua ti lo fadeso azi ya ni tënë ti lani ndokua ti lo ya ni ayeke use. Ndokua so si ayeke baa ndo na lege ti fango mbeti na kekete amolenge ti kodro ti e, nga na ndokua so lani si ayeke fa mbeti na ala so si ayeke manda ye ti ndara, nga ala so si ala za lekole giriri si ala kiri ti manda mbeti. Si amu lege titene fadeso ya ti kusala ti lo ni akiri akono, si lo hunda nga na bada ti agbenyo-gbia titene na lege ti gere ti mbeti so si kozo gbele-gbia atokua ni na lo titene lo leke ti sara si ndokua ti lo atambula na lege ni, lo hunda na bada ti agbenyo-gbia titene ayeda na mbela so si lo lingbi sara na kusala. To patara gue mingi na ndo so biani, bada ti agbenyo-gbia ayeda si fade mbela so abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti mungo zo na kua, lege ti maingo ti andokua ti leta, lo fa nga na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni mbela so lo nga kue lo ye ti leke ya ti gere ti kusala ti lo kâ ti sara si kua ni atambula na lege ni. Lo gue daa ti fa biani na bada ti agbenyo-gbia so na lege ti fini ndokua so si abaa gigi, so amu lege na lo titene lo leke gere ti kusala ti leta nzoni ti mungo azo na kua, ti sara si ndokua ti leta atambula na legeni. Lo gue na taa ti fa so aye ota so si ayeke afini akode so lo za na sese, so amu lege titene fadeso na lege ti agbanda tere, na lege ti maingo ti akode nde nde nde, si alingbi mu ngangu na ndokua ti lo titene lo sara si ndokua ti leta atambula na legeni. Use ni gbenyogbia ague daa ti fa biani na lege ti futango a-ita kue so asara kua na gbe ti leta titene awara kode ti hinga ye so si leta afuta ni. Nga ota ni na lege ti nzoni kua so si lo lingbi ti sara nga ti mu lege titene maingo ti ndokua ti leta na lege ti akusala nde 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 atambula na legeni. Tongana lo fa gere ti akusala so kue awe, lo hunda na bada ti agbenyogbia titene ayeda na ni ti mu ngangu na lo. Ni lo so tongana patara ague mingi na ndö kusala so lo fa ni, bada ti agbenyogbia ayeda si ahunda titene mbela so abaa gigi. Gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti dengo yaka, na lege ti maingo ti akete kodro ti e, na lege ti dengo yaka nga, lo ga na gbele ti bada ti agbenyogbia ti fa mbeni mbeti so gbenyogbia so abaa ndo na lege ti agene na kodro ti e atokua ni na lo, so kodro ti Brésil ahunda titene e mu maboko na lo tënë ti mbeni menge ti Brésil ti wali so iri ti lo ayeke Vanusia Maria Carneiro Nogueira, titene lo ga kota wainda ti kota ndokua ti bendo ti gigi so abaa ndo na lege ti kafe na ya dunia. So si ayeke na ndo so biani na lege ti kusala ti kawa so atene kafe, na lo hunda nga titene ye nyen lo lingbi ti sara. Tënë ti na lege ti mbeti so lani abaa gigi fade na nze ti ngube so ayeke daa lango 30 ti nze ti ngube, fade 700 ayeke duti ande. So na kota ndokua ti dunia so abaa ndo na lege ti kawa so si atene Organisation Internationale de Café ti soro mbeni fini kota wainda so si fade lo yeke duti na li ni. Ni lo so tongana lo fa na gigi, lo hunda titene nguru-gbia ti kodro ti e wala bada ti agbenyo-gbia afa na lo ye so lo lingbi titene lo sara na ndo so. Ni lo so patara ague mingi nga na ndo so ti fa na lege nyen si lo lingbi titene lo mu maboko na kodro ti Brésil tënë ti ade ti wara ambeni akodro so si aye nga daa titene ala li na ya ti mandako so pepe. Bada ti agbenyo-gbia to patara ague mingi ahunda titene lo kiri lo pika patara titene abaa wala na ya ti alango so ayeke ga tongana ambeni akodro nde so nga aye nga daa titene ala nga kue asoro ala, fade si lo gbu li ti lo kiri lo leke ya ti mbeti ni, lo kiri na bada ti agbenyo-gbia, fade agbu li na li ni si alingbi titene amu pekoni. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti senda gi wala ti fango mbeti na kota ndo nga na lege ti senda kode, lo gue daa titene lo fa na bada ti agbenyo-gbia mbeni mbela so si amu lege titene lo leke ya ti kusala ti ndokua ti lo, si nga titene lo wara ngangu ti sara kusala. Tënë ti gbenyo-gbia afa biani na lege ti mbela so molongo ni ayeke 21-249 ti lango 5 ti nze ti Ngberere ti ngu so ahon, lo gue daa ti fa so amu lege na lo si biani lo wara ngangu titene lo sara kusala na lege ti fini kua so si aza lo na li ni. Ni lo so si lo hunda na lege ti poroso so nguru-gbia aza na sese nga na lege so si afa na lo titene lo sara kua ni, lo hunda biani na bada ti agbenyo-gbia titene amu lege na lo na gere ti kusala so lo leke si lo lingbi biani titene lo to nda ti kusala ti lo. Tongana patara ague mingi na lege ti mbeti so si gbenyo-gbia afa ni, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni si ahunda biani titene fade mbela so abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti amosoro ti gbe ti sese, lo gue nga daa ti fa na bada ti agbenyo-gbia mbeni mbeti wala so ayeke use. Kozoni ayeke so amiro kozo mbeti so lani mbela so si amu lege na andokua so wungo ti ala kue ayeke 20 titene awara lege titene ala asa ya ti sese si ala lingbi nga titene ala vo diamant wala lolo na kodro ti e. Biani gbenyo-gbia afa so tënë ti lani nguru-gbia ti kodro ti e na lege ti maingo ti kusala ti gingo amosoro ti gbe ti sese amu lege lani titene asoro Ambeni andokua so ayeda titene ala sara kusala so wala ala zi ndokua titene ala vo biani lolo wala ala vo nga diamant na kodro ti e, mawa ni ayeke so tongana ala zi yanga amu lege na ala awe, ala do kua ni ala za. Asara ngu mingi, ala kiri asara kua ni mbeni pepe. Ni lo so baa na lege ti ndia, tënë ti ala kiri ado kua ni ala za, mawa ni ayeke so na kodro wande abaa so ala yeke ka atënë ti kodro ti e, wala ala yeke ka lolo so ayeke ye ti nzi, aye ti mawulu laa ala yeke sara. Si na ndo so biani lo fa so ayeke nzoni titene amiro kusala ti andokua so si ala bata lege ti ndia mbeni pepe. Na andokua so si ayeke miro biani mbela so lani si amu na ala lege ti sara kusala so, so wungo ti ala kue ayeke 10, iri ti ala ayeke na ndo so: Centrafric Diamant, Cadel SARL, Central World Group, Sahar Diam, Ordica, Inala Centrafrique SA, Lea Sea Trade, Cab Mining SARL, Antwerpen Diamant Centrafrique, Goldfield and Diamond Centrafrique, ala so si biani amiro mbeti so lani si amu yanga titene ala sara kusala ti ala. Donc na patara gue mingi na ndo so, gbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni si amu yanga titene ambela so asigi titene amiro kua ti andokua so kue. Use mbeti ni ayeke na lege ti mbeni kete mbela so gbenyo-gbia aga na ni na gbe ti gbata ti agbenyo-gbia so amu lege titene afa gere ti kua so si ala so si ayeke sara kusala tongana bongbi ti amolenge ti Beafrika so si ala za na sese kua ti asango ya ti gbe ti sese ti e titene ala gi atënë wala ti gi wala lolo na kodro ti e. Lani na ya ti gere ti kusala so alondo na lege ti ndia so molongo ni ayeke 9 liki 5 ti lango 29 ti nze ti ngube ti ngu 2009 so afa gere ti sarango kusala ti azo so si aye ti sara kusala na lege ti amosoro ti gbe ti sese na kodro ti e. So afa gere ti kua so si zo oko oko alingbi titene asara. Mawa ni ayeke so na ya ni ala so si ayeke sara kua so si ala kate ti ala kono mingi pepe. So aye na tene wala acoopérative wala abongbi, akeke ti abongbi so si a-ita ala bongbi tere ti ala ti sara kua so, lani ambeni ye ati ala na ya ni. Ni lo so ayeke nzoni si afa na ala lege so ala lingbi ti ala sara tongana amu na ala lege ti ala sara kusala ni awe, nyen laa ala lingbi sara mbirimbiri nyen. Ayeke na lo so si biani gbenyo-gbia afa si lo za na gigi kete mbela so ti fa gere ti kusala so fade andokua so wala aye ni atene coopérative alingbi titene asara biani. Patara gue mingi na ndo so ti fa biani ngangu so si mbela so alingbi sara si biani aleke gere ti kusala ti ala so si abongbi tere ti ala titene ala hasa gbe ti sese wala titene ala vo atënë wala lolo na kodro ti e. To patara gue mingi na ndo so biani gbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni si ahunda titene kete mbela so abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti maingo ti ya ti kodro nga ti maingo ti kodro, akeke ti akodro ti e, lo fa nga na gbele ti gbata ti agbenyo-gbia mbeni mbeti so lani aleke ni kozoni. So si afa na lege so si akangbi ya ti kodro ti e na lege ti agbakodro nde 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 so akangbi ya ni. Lo gue nga ti fa lani tongana ala gue na tambula na mbage ti Vakaga. Lani kete kua la lani na mbage ti Ouanda Ndjale na lege ti kangbingo ya ti akodro so tënë ti a-ita so ayeke lango kâ lani abaa so abaa tongana akangbi ya ti kodro ni akanga lege na titene ala si na mbeni kodro so si ayeke nduru na maka ti kodro ti e na sese ti Soudan so si na mbage kâ ala lu ambeni a-ita ti ala na ya ti kodro ni so si ayeke nzoni aleke ya ti mbeti ni. Patara gue mingi na ndo so lani si gbata ti agbenyo-gbia amu yanga titene abaa ndo na ndö ni. Tongana agere ti ambeti so kue aluti awe si akoto ya ti mbeti so kete, abaa so biani fadeso amu lege titene a-ita so na mbage ti Ouanda Ndjale ala lingbi titene ala gue asi na kete kodro so si airi ni atene Djebel Tinga so ayeke na tere ti maka ti kodro ti e na kodro ti Soudan. Si to apatara gue mingi na ndo so gbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni, me lo hunda titene ayeke nzoni gbenyo-gbia lo kiri lo gue ti fa gere ti akua so nzoni, ti fa na ita ye so ngurugbia ti kodro asara na lege ti fini gere ti kua so si amu lege titene akiri afâ ya ti kodro ni na lege ni, na sara si biani wusuwusu aga ape wala gingo be aga mbeni pepe. To apatara gue tongaso biani Na lege ti tënë so mbata ti agbenyo-gbia atene, fade gbenyo-gbia ayeke kiri titene lo gue, ka si lo fa gere ti akua so kue. Kozoni si ambeti ni alingbi ti to ni na badalezo titene ala gbu li ti ala si ayeda na ni. Gbenyo-gbia so lo yeke baa nga ndo na lege ti maingo ti ngu ti dada na kodro ti e nga na lege ti ngu, lo fa nga na gbele ti mbata ti agbenyo-gbia so lani lo sara mbeni mbeti so si lo hunda titene amu koforo si na kete kundu so lo za na sese ti kanga lege na a-ita ti ye ti mauru so si ambeni amolenge ti kodro ayeke sara, ayeke mu ngu ti dada na ye ti nzi ali ni na kodro ti e, si ala yeke ka ni, aga na kpale na andokua so si kusala ti a-ita ala aka ngu ti dada. Na ndo so lo fa biani na lege ti kete mbela so lo za laa na sese so molongo ni ayeke 9 ti lango 11 ti nze ti Folondingi ti ngu so ayeke daa, lani lo za na sese mbeni kundu so ayeke tiri ti kanga lege na ye ti mauru so si amolenge ti kodro ayeke sara ti li na ngu ti dada na kodro ti e na nzi. Si ala yeke ka ni, asara si ala so si ala yeke sara kusala ti ka ngu ti dada na kodro ti e, ala lingbi ti wara lege sara kusala ti ala lege ni pepe. Ni lo so tongana lo fa gere ti kusala so, mawa ni ayeke so biani koforo atia titene kundu so abaa gigi alingbi sara kusala ti lo na lege ni. Ni lo so lo ma tere na gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti nginza, ala gbu li ti ala si ala koto ya ti mbela so lo za na sese si abaa biani koforo so si alingbi ti za titene amu lege na kundu so asara kusala lege ni fade ayeke koto 15 na nze si ayeke mu maboko titene kundu so atambula na lege ni. Tongana patara ague mingi na ndo so, mbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni si fade ayeke mu lege ti mu mosoro wala koforo so na ndokua so titene lo sara kusala ti lo ti kanga lege na azo ti mauru so si ayeke li na ngu ti dada na kodro ti e na nzi, si alingbi sara nga si kodro ti e alingbi ti wara mosoro wala koforo titene lo sara na kusala ti lo. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti yongo akungba wala yongo azo na mangboko wala na kukutu, nga na lege ti yongo azo na lapara, lo gue nga daa ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni kete kpale so alondo na lege ti ndo so si ayeke bata na yanga ti ngu so atene Port Amont, akungba nde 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 so si alondo na lege ti bale si aga si ayeke bata ni kâ. Na lo gue daa ti fa so lani na lege ti bibe ti gbia ti kodro so gbia ti kodro lo ye titene awara azo mingi so si alingbi titene avo ngu ti dada aga na kodro ti e titene kpale ti ngu ti dada ati na kodro ti e pepe. Lo gue nga daa titene lo fa so lo za na sese lani mbeni mbela use so amu lege titene ndokua so ayeke na mbage ti Port Amont kâ, wala ada so si ayeke za kungba ni daa, nga na mbage ti Zinga, fade amu na ndokua so e iri atene Mercure Logistique si lo lingbi sara na kusala. Nga na mbage ahunda na kozo ndokua so lani iri ni Socatraf titene akungba so kue so lo kiri na ni na ndokua so iri ni atene Mercure Logistique lani ti hunzi na nze ti kakauka ti ngu so ahon. Mawa ni ayeke so ndokua ti Socatraf asara kusala ti lo na lege ni pepe, lo yeke ngoro-ngorongo titene lo zi lege titene ndokua so airi ni atene Mercure Logistique asara kusala ti lo na lege ni, nga na ada so si ayeke kâ titene aza akungba daa. Na gere ti aye so kue, gbenyo-gbia abaa so ndokua ti Socatraf ti kanga lege biani titene fade kusala ni atambula na lege ni pepe. Ni lo so lo fa na bada ti agbenyo-gbia ye so si lo gue daa titene lo sara ti kanga lege biani na asioni kode so. Tongana patara ague mingi na ndo so, tënë ti ngu ti dada ayeke ye so ayeke ti ngangu mingi na ya ti kodro ti e. Na nguru-gbia ahunda na lo titene lo mu ngangu ti lo kue titene lo sara kusala so ti kanga lege na akusala so nga a-ita ti e so aye ti sara, nga lo hunda lo titene biani lo sara kue titene andokua so kue si na lege ti mbela so lo za na sese abaa gigi ti mu lege titene kodro ti e alingbi titene awara, amu lege na a-ita so ayeke na kode ti ga na ngu ti dada mingi na kodro ti e, nga na mbage ti Zinga wala mbage ti Port Amont. Na lege ti atënë so si agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia. Gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Beafrika, lo gue daa titene lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia na ngoi so ayeke daa kpale ti kobela so a iri atene Covid-19 wala kobela ti korokoro so ali kodro ti e mingi lani na lango ti mbango ti nze ti ngu, lango 14 ti nze ti mbango ti ngu 2020. Lo fa so biani ti londo na lango gumbaya ti nze ti mbango ti ngu so e yeke daa, wungo ti ala so kue si abaa hon ti ala, wungo ti ala kue ayeke 86,018. Nga lo awara gi zo oko so si awara kobela so na tere ti lo, ti lo lango 10 ti nze ti folondigi ti ngu so e yeke daa. Nga wungo ti ala so si lani alondo na lango 14 ti nze ti mbango ti ngu 2020, so si lani kobela so ali na kodro ti e, wungo ti ala kue ayeke 14,326. Ala so si lani awara kobela na tere ti ala. Nga ala so si kobela ni akai na tere ti ala, wungo ti ala kue ayeke 13,098. Na ala so si awara kuâ, wungo ti ala kue ayeke 113. Nga na mbage, wungo ti ala so si ala wara tonga ti kanga lege na kobela ti korokoro so, wungo ti ala kue ayeke 9,298, so si lani amu na ala tonga na ngoi so e yeke daa. Nga na mbage, gbenyogbia agonda ti dabe ti bata ti agbenyogbia so na ya dunia mobimba, alondo na lango 9 ti nze ti mbango ti ngu so e yeke daa, wungo ti ala so kue awara kobela ti korokoro so, wungo ti ala kue ayeke 246,273 243. Ala so si awara kui na ya dunia kue, wungo ti ala kue ayeke 599,693. Nga na ye so si asara si kpale so asi ayeke na lege ti kobela ni so si a iri ni atene Omicron wala Delta, so si ayeke sioni mingi tënë ti ala so si ala wara tonga ni pepe, si asara si biani akui mingi awara ni na ya dunia. Tongana lo fa gere ti atënë so kue awe, bata ti agbenyogbia ayeda na ni. Gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti nginza nga na lege ti bozo ti nginza na kodro ti e, lo gonda ti fa nga na gbele ti bada ti agbenyogbia so biani, na lege ti fini bozo ti nginza so abada lezo lani ayeda na ni na ngu so e yeke daa. Lo gonda ti fa so ayeke nzoni tënë ti kpale ayeke. Kpale ayeke na kodro ti e, kpale ti nginza ayeke. Nga asara si ayeke nzoni na ngoi so e yeke daa ti fa gere ti kua so si lo ye ti sara. Ni so fade lo yeke tisa ande akota azo so ayeke na ndokua ti leta, nga na agbenyogbia, na azo so ayeke sara kusala na lege ti bozo ti nginza na tere ti ala, titene ala pika patara, titene lo fa nga na ala na lege ti kode so lo za na sese, ti mu lege ti ala hinga na lege so si fade biani lekengo gere ti kua ti bozo ti nginza so alingbi ti tambula na lege ni na ya ti akota ndokua ti leta oko oko kue. Tongana lo fa gere ti mbeti so kue awe, biani bata ti agbenyogbia ayeda na ni. Na lege ti anzene tënë nde nde, gbenyogbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia, nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo dabe ti agbenyogbia so ti si na lango so ayeke bikua use, lango 15 ti nze ti mbango ti ngu so e yeke daa, lo hunda na titene ala fa na gigi na ngoi ti bongbi ti agbenyogbia agere ti apialo so kue si ala to nda ni si apialo ni ahunzi awe so, ala fa ni na gigi. Na lo hunda titene ala ga na ni si amu lege na nguru-gbia ti kodro titene afa polele gere ti kusala so fade ayeke sara titene afa polele na gigi gere ti akua so nguru-gbia asara, wala na lege ti ada so nguru-gbia asara, na lege ti akusala nde nde nde. Si lo hunda titene na lo dabe ti ala si na lango 15 ti nze ti mbango so ala lingbi titene ala ga na ambeti so kue si nguru-gbia asara na kusala. Gbenyogbia so lo yeke baa nga ndo na lege ti nginza na kodro ti e, na lege ti bozo ti nginza na kodro ti e, lo gonda ti fa nga na bada ti agbenyogbia so na lege ti mbeni kota bongbi so abaa gigi lani na lango 15 ti nze ti ngube ti ngu 2020, so lani abongbi agbenyogbia so abaa ndo na lege ti nginza nga na akota awayinda so abaa ndo na lege ti batango nginza, lani agbu li titene asara si akanga lege ti kiringo na akiri so ayeke na li ti akodro, tënë ti kpale ti kobela ti korokoro so asara si akodro awara kpale mingi ti nginza lani, si ahunda titene akanga lege ti mbeni kete ngoi titene akodro so ala futa kiri ti ala. Ni lo so na lege ti kusala so nguru-gbia ti kodro ti e ato mbeti lani na lege ti gbenyogbia so abanda lege ti moso ti nginza na ndokua na kodro ti Arabie Saoudite, si na ndokua ti nginza ti ala so e na atene Fonds saoudien, titene ala lingbi nga titene ala kanga lege si ngurugbia ti kodro alingbi ti futa kiri so ayeke na li ti lo pepe na ti mbeni ngoi titene e wu pupu kete tënë ti kpale ti nginza ayeke ngangu mingi na kodro ti e. Ni lo so na lango bikua oku ti lango 11 ti nze ti Mbango ti ngu so e yeke daa, gbenyogbia so lo banda lege ti nginza na kodro ti e na lo su mbeni mbeti na ndokua ti batango nginza ti sese ti Arabie Saoudite so atene Fonds saoudien na lege ti tënë so mbi fa na ala so. Gbenyogbia so lo banda lege ti fango mbeti lo gue nga daa ti fa na bada ti agbenyogbia biani so lo mu lani mbeni mbeti so ti kanga lege na lege so si ambeni azo ti kua ti lo na gbe ti lo ague daa ti sara mbeti na lege ti mauru so lo hinga pepe ti mu lege na Croix-Rouge centrafricaine titene amu ndokua ti l'école so atene UNESCO akomanse ti leke ada kâ. Lo so lo yeke na li ti ndokua so lo hinga ye daa pepe. Nga na mbage azo so ala hunda si ayeke futa na ala nginza, si lo baa ayeke so ayeke sioni kode, si lo mu lani mbeni mbeti so lo kanga lege ti kusala so si Croix-Rouge ayeke sara na ngoi so. Nga fade lo yeke baa lege titene ala so si asara kusala ti minimini so fade ngbanga ti kodro ti e ayeke baa ndo na ndö ti ala si ngurugbia ti kodro ti e nga ayeda na tënë so lo tene. Tongana atënë so kue ahunzi awe, bada ti agbenyogbia akanga yanga ni na ngbonga 7 ti lakui na penze ni 25. Asara tondo so na lango 11 ti nze ti Mbango ti ngu so e yeke daa. Gbenyogbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti ngurugbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.